سلام به همگی، من مینا هستم. خوش اومدین به یه آموزش دیگه از کانال یوتیوب بیوتی هاوس. تو این پارت میخوام بهتون کاشت پودر با تیپ رو یاد بدم. قبل از شروع آموزش مانیکور رو انجام دادیم، فقط تمیز کردن پاکت یا جیب کوتیکول رو انجام دادیم و برش ایجاد نکردیم و جیب سازی و تمیزکاری ها رو انجام دادیم. تیپ رو چسبوندیم، خط و خش رو انداختیم، پرایمر رو زدیم و میریم برای مرحله موادگذاری. روش موادگذاری تو این آموزش توبال یا 2 مرحله‌ای هست. قلم مورد استفادهتون نباید شمارش کم باشه، حداقل باید از قلم 14 استفاده بکنید. و نکته دیگه این که اگر هنرجوی دوره‌های مجازی من باشی، کاملا با مراحل قبل از موادگذاری که همه رو نام بردم آشنایی داری، به صورت عملی اونها رو دیدی و تمرین کردی و تمام روش‌های موادگذاری رو هم بلد هستی، مثل روش 1 مرحله‌ای، روش 2 مرحله‌ای که در این آموزش می‌بینید و روش 3 مرحله‌ای یا تریبال که معروف‌ترین و رایج‌ترین روش موادگذاری بین ناخن‌کارها هستش. حالا چیزی که تو این آموزش خیلی اهمیت داره که بهش توجه بکنید این هستش که ما در روش موادگذاری 2 مرحله‌ای دقیقاً توپای مواد رو در کدوم ناحیه قرار میدیم، به چه صورت پرس و فیدشون میکنیم و نحوه اجرای این روش به چه صورته. این رو در این ویدیو کاملا یاد میگیرید. به علاوه این که سوهانکشی بعد از موادگذاری رو هم در این آموزش یاد میگیرید. پس حتما تا انتهای ویدیو همراه من باشید، با روش موادگذاری 2 مرحله‌ای و کاشت پودر با تیپ کاملا آشنا بشید. خب همونطور که میبینید در این آموزش از تیپ شیشه‌ای استفاده کردیم. این تیپ ها مثل تیپ های پلاستیکی شیری رنگ نیستن، یک حالت مربع بیشتر، کرو بیشتر و یه حالت پایپ دارن. شاید این اصطلاحا نشنه باشه ولی اصطلاحاً پایپ هستند، مثل لوله. این تیپ ها خب مربع بهتری به شما میده و فرم عقابی اون تیپ های شیری رنگ رو نداره. پس این تیپ های شیشه‌ای رو هم مد نظر داشته باشین که برای کاشت تیپ میتونید ازش استفاده بکنید. حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشین چون نکات مهم هر مرحله رو در حین اجرای اون مرحله بهتون میگم. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I
don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love